Queridísimos colegas de Guitar Express, espero estén todos teniendo un día excelente y muchas gracias por sintonizar el canal. El día de hoy... Nos vestimos de gala, ¿no? Sí, de hecho me siento mal, nos deberían haber puesto una corbatita, una unita. Una suspensores. Claro. La Gibson Les Paul Reissue Custom Shop Murphy Lab 1955, Sergio Balín de Maná. Cuerpo de caoba, una pieza, tapa de arce, 2 piezas, basada en el modelo 55 Gold Top, pero con algunos cambios, como por ejemplo la P90 Softbar en el cuello, el Bixby B7, el puente. Tenemos también, por ejemplo, Indian Rosewood en vez de Brazilian, que era como las antiguas, y el brazo es un 59 de caoba, no es como el 55, que vendría siendo un poquito más gordito. Radio 2, escala 24/3, clavijeros Gluson Deluxe, 2 volúmenes, 2 tonos, potes de 500, los famosos audio taper y los capacitores de Paper Oil. Una tremenda brutalidad, guitarras que valen $10,000, una absoluta locura, todo envejecido artificialmente por Don Tom Murphy, que lleva más de 25 años ahí en la Custom Shop. Una absoluta brutalidad. Hoy día con Pablo Produce preparamos unos temitas, preparó en realidad Pablo unos temitas de Maná, unos clásicos. Unos clásicos de Maná. Que yo creo que todos los que vivimos en Latinoamérica conocemos. Un grande Sergio Balín. Les sugiero lo busquen porque... Infravalorado. Infravalorado totalmente porque la gente piensa, Sergio Balín, Maná. Pero y no. solo creen que él todo es Maná y no. Toca flamenco, espectacular. Tremendo guitarrista. Tipo Aldi Meola, así, espectacular. Así que vayan a buscarlo. Si estás viendo este video, Sergio, porque no hay otro review en español. Claro, no hay. Te mandamos un gran abrazo y cuando venga Maná a Chile, invitadísimo. Te vamos a invitar ahí a comer unas ricas machas a la parmesana. Claro. O unos locos mayo o unos tocomples. Unos tocomples. Vamos primero con Limpio. Tiene harta holgura este Bixby, porque no es como... Suena igual. Qué delicia. Ese ringing. Es la dinámica de la P90 en esta guitarra, es espectacular. Nos cabeceamos un poco antes de hacer el video porque tiene ruido la P90 como cualquier single coil. Pero yo le vi una entrevista de Sergio Balín que él decía que le gusta esta combinación porque puede tener la humbucker en el puente para tocar, por ejemplo, clavado en un bar, ¿no es cierto? Todo eso solo. De hecho, podríamos aprovechar. Vamos con la intro de clavado en un bar. Distorsión. Y el solo sería algo más o menos así. Esa debe ser la canción más rockera de Maná, por lejos. Un temazo total. ¿La bailó alguna vez, tío? Yo creo que sí. No me acuerdo mucho de aquella noche, pero sí, seguramente la bailé. Discoteca. Burracas. En la discoteca, claro. Viejos tiempos. Qué tertulias. Claro, las tertulias del tío Guitar. Una guitarra absolutamente fenomenal. Yo creo que, claro, gente podrá decir, chuta, ¿cómo $10,000? ¿Cómo va a costar tanto? Es una guitarra de colección, solamente hay 100 unidades. Es que eso es lo que son al final, son artículos de colección. Esta es la número 90 de 100, una guitarra súper limitada y que tengo entendido... Claro, ahí dice el numerito. Y que tengo entendido que van a sacar una versión USA y también una versión Epiphone, pero creo que no está 100% seguro, solamente lo vi en una entrevista. Sergio Balín antes estaba auspiciado por Fender, de hecho en 2015 en la NAMM él tenía una Fender y ahora se cambió a Gibson,
que de hecho esa canción, la original, está grabada con una Gold Top con 2 humbuckers. Así que tremenda guitarra. Gracias, colegas, por ver este video. Antes que termine, quería poder darme un lujazo. ¿Sí? Tocar Since I've Been Loving You en esta guitarra. Por favor. No debe ser lo mismo que tocarla en cualquier otra guitarra, entonces es un gustazo. A ver. Estamos en... Te pongo un boost. Y eso. Pequeño boost. Mortal. Increíble. O sea, la guitarra suena como tiene que sonar, suena Les Paul, es liviana para tener un Bixby, 4,3 kilos, Sí. súper cómoda, el feel es impresionante. Claro, ¿puedes encontrar una Gibson Custom Shop que suena increíble por $4,000? Sí, Sí. lo puedes encontrar. ¿Va a ser limitada a 100 unidades? Imposible, van a haber miles de esas guitarras. Probablemente esta guitarra, dependiendo cómo siga la carrera de Sergio Balín en el futuro, probablemente sube de precio. Igual son guitarras sumamente limitadas. Y también es de los primeros artistas, por lo menos el primero que yo conozco, que tenga una Gibson Les Paul Signature. Latino. Latino. Sí, Así que tremendo logro. Gracias, colegas. Ahora sí, sigan a Pablo Produce en Instagram, sigan a mí, Guitar-Express, y nos vemos en un próximo video review. Chao, chao. Chau, chau. ¡Shum!